Fahrettin Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk Tuğrul Bey. Siz bizim yaklaşık olarak 2,5 yıldan beri horlama protezi kullanan hastamsınız. Evet. Ben böyle uzun süreli hastalarım olduğu zaman hemen böyle bir video çekmek istiyorum. Niye çekmek istiyorum? Çünkü bu tedaviyi en iyi siz anlatırsınız. Çünkü yaklaşık 2,5 yıldan beri tecrübeniz var. Aynen. İnsanlar böyle bir tedaviyi merak ediyorlar tabii. Tam bazıları vakıf değil ya da tam bilemedikleri için. Evet. Bunu en iyi siz anlatacağınızı düşünüyorum. Şimdi biz 2,5 yıl öncesine gittiğimizde siz öncelikle bu hastalıkla ilgili ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yapıyordunuz? Bunlardan kısaca bir bahseder misiniz? Yani şöyle kısaca daha önce CPAP cihazı kullanıyordum. Sizi bulduktan sonra cihaz zaten CPAP cihazını kullanmam sürekli hava üflediği için biraz sıkıntı oluyordu. Yani öncesinde CPAP cihazı mı kullanıyordunuz? Tabii. CPAP cihazı kullanıyordum. Sürekli üflediği için yatakta sıkıntı yaşıyorum. Sabahları yüzümde izler kalıyor. Sürekli nefes verdiği için sürekli böyle rahatsızlık hissediyor. Sizi bulduktan sonra bu aparata geçtikten sonra açıkçası onu hiç kullanmadım. Evet. Ben yaklaşık 2,5 yıldan beri bu aparatı kullanıyorum ve hiçbir şekilde bir şikayetim olmadı. İlk zamanlar çok hafif böyle bir ağzınıza oturana kadar bir Tabii alışma evresi oluyor. alışma evresi var. Ondan sonrasında çok şükür hiçbir problem yaşamadım. Bakımını yapıyorum, temiz kullanmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sadece Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi siz eskiden bu horlama, uyku apnesi gibi ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz? Biraz da onlardan bahsedin. Şimdiki Tabii. durumunuzu izah edin isterseniz. şöyle söyleyeyim, horlamada CPAP cihazını kullanmadan evvel zaten uykumda sürekli sıçrıyordum ve sürekli terliyordum. Hava soğuk olsa bile, kış olsa bile bu beni rahatsız ediyordu. Başım ağrıyarak kalkıyordum mutlaka. Sürekli başım ağrıyordu. CPAP cihazını kullanmaya başladım ama o da aparat olduğu için böyle sürekli hava verdiği için ve maske gibi kafana taktığın için o rahatsızlık verdi. O sebepten dolayı şu an çok rahatım. Sizce bu daha mı pratik? Çok pratik. Açıkçası bir yere giderken yanına istediğin zaman götürebiliyorsun, istediğin yerde taşıyabiliyorsun. Hiçbir problem yaşamadım bu zamana kadar. Çok şükür. Teşekkür Sizin ederim. sayenizde Sağ olun. Teşekkür ederim. kurtuldum sayılır gibi. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. ediyorum. Sağ olun. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Tamam, Sağ olun. çok teşekkür Görüşürüz. ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.